Suku Lahane Orientál no Bemori halo mini kampaña ba kandidatu Prezidente Repúblika, Francisco Guterres Lú-Olo. Mini kampaña ne'e hala'o iha merkadu kampu futeból Taibesi, Dili, loron 12 fulan Marsu tinan 2022. Koordenadór Suku Lahane Orientál, Trindade do Amaral Batista garante, kandidatu Prezidente Repúblika, Francisco Guterres Lú-Olo, sei manán iha eleisaun prezidensiál tinan ne'e. Ami la dehan sei lae, ami hatene manán. Tanba sei ita sei dúvidas. Maibé katak garante katak manán. Ami la hatete liafuan ne'e sei. Tanba Fretilin mós manán ita agora ne'e, manán iha faze ida difisil, faze ida ne'ebé mak ema nunka hanoin atu dehan Timor nia ukun-an, mas Fretilin ho ain-tanan ida-ne'e, kumu liman, maubere ne'ebé mak ho kasta ne'ebé okos liu, determina tiha ona funu ne'e ukun-an tiha ona. Tanba ne'e mak fiar katak manán. I manán ne'e manán duni. Entretantu, koordenadór Suku Bemori Alexandre Magno hateten. Loron ida ohin ne'e, ami hakarak hatudu, ami hakarak reforsa oinsá militantes Fretilin no mós simpatizantes sira seluk atu mai hamutuk iha fatin ida-ne'e hodi hametin malu vota ba Doutór Francisco Guterres Lú-Olo atu sai prezidente ba Timor tomak, la'ós sai prezidente ba Partidu Fretilin, lae. Kampaña ne'ebé espesiál ba Suku Bemori no Suku Lahane Dili, la'o hakmatek no militante entuziazmu hodi lori kandidatu Prezidente Repúblika, Francisco Guterres Lú-Olo, manán iha eleisaun prezidensiál tinan 2022. Reportajen Cidália Sombai, Dirce da Cruz, Televizaun Timor Post.